¿Habéis felicitado a vuestra pareja por San Valentín? Tenéis el tiempo hasta esta noche. Hacerlo bastante, si no, os lo recordará todos los años. Buenas tardes a todos y bienvenidos. Qué rápido pasa el tiempo. Parece que fue ayer, cuando allá por el mes de mayo del pasado año, en este mismo lugar, estaba presentando la primera de las 3 exposiciones fotográficas, referida a la primera comunión. Después, a finales de agosto, vendría de los amigos. Y ahora, para terminar el ciclo, estamos presentando la última, titulada Sí quiero. Y como no podía ser de otra manera, y con este título, y siendo el día que es hoy, 14 de febrero, San Valentín, el tema principal de la misma no es otro que la pareja, el amor, y como resultado final, el matrimonio o la boda. Uf, qué difícil es hablar del amor. Cada uno lo cuenta según le va. El amor para muchos es un sentimiento, para otros solo es un concepto, para otros, yo creo que los menos, ni siquiera existe. Lo único que sabemos de este es que es algo abstracto, que no se puede tocar ni ver, aunque sí se puede sentir, ya que ha sido clasificado como un sentimiento, y además uno de los más fuertes. Hoy en día el matrimonio, la pareja, la vida en común, es más que en otras épocas un tema de actualidad. Quizá porque muchas personas lo ven de manera diferente a la tradicional, es decir, la unión entre hombres y mujeres que formalizan, civil o religiosamente, dicha unión. O quizá porque un importante sector de la juventud ya no ve en el matrimonio tradicional una opción para su realización personal o para vivir en pareja, con una visión a largo plazo, menos para casarse y formar una familia. Con seguridad, todas las formas de ver el matrimonio y la relación de pareja en nuestros días son respetables y merecen ser escuchadas. Sin embargo, yo creo, permitidme decir, que el matrimonio y la relación de pareja continúan vigentes en la actualidad, y las estadísticas indican que una importante proporción de individuos en todas las sociedades del mundo aún viven en pareja y forman familias, a pesar de que el número de fracasos, indudablemente, es cada día mayor. No quiero hablar más de este tema porque es un campo difícil. Y como antes he dicho, habría opiniones para todos los gustos. Dejemos que los sociólogos, psicólogos, personas estudiosas de este asunto lo hagan, aunque sus opiniones siempre serán controvertidas, acertadas para unos y no válidas para otros. En el acto que nos ocupa aquí y ahora, sí que vamos a hablar y cantar el amor, y lo vamos a hacer porque creemos en él, porque nos apetece hacerlo y porque el acto así lo requiere. Para ello vamos a contar con la colaboración de varias personas de Gurrea que van a deleitarnos y hacernos pasar unos momentos muy entrañables. Ana, Sergio, Laura e Inés nos van a cantar el amor con temas románticos y conocidos, y desde la biblioteca de Gurrea nos van a llegar, como no, palabras de amor, que nos harán pensar y reflexionar sobre el tema. Para terminar el acto, lo haremos con la proyección de un DVD fotográfico en el que podremos ver solamente las bodas más antiguas, es decir, las bodas en blanco y negro, es decir, desde 1878 a 1973. El proyectar todas las bodas hubiese sido demasiado largo y tedioso. Por eso, solamente veremos hasta que comienzan a generalizarse las fotos y las bodas en color. Además, y ya desde hoy, en los próximos días podéis ver en el salón del ayuntamiento toda la colección al completo, más que 500 bodas. También en la proyección me he tomado la licencia de rendir un pequeño homenaje a todas aquellas parejas que han celebrado sus bodas de oro y que hoy continúan y están con nosotros. Vaya por delante mis felicitaciones,
Os pido que al finalizar el DVD aguantéis un poquito más, no os vayáis, os quedéis 5 minutos más en vuestras butacas para proceder a la última sorpresa de la tarde. No quiero extenderme más, solamente deciros que he disfrutado muchísimo con la preparación de estas 3 exposiciones. Me lo he pasado tan bien que, a pesar del trabajo que conlleva, no dudaría ni un instante en volver a empezar mañana mismo. Que sepáis también que, aunque las exposiciones se han acabado, yo continúo coleccionando fotografías de Gurrea, y quizá algún día pensemos un tema diferente para exponerlo. Acabo. Gracias a cuantos me habéis ayudado en la preparación de esta muestra y las anteriores, pero ahora en esta muestra. Gracias, en primer lugar, al excelentísimo Ayuntamiento de Gurrea. A los cantantes, a Ana, Laura, Inés y a Sergio. A la Biblioteca de Gurrea y a las amas de casa de Gurrea. Gracias a Rafael Luna, carpintero y artista pintor de cuadros. Gracias a Santa Blas. Gracias a Minobay. Gracias a José Luis Echeverri, a Mame y a Daniel, que con el tobillo operado aquí ha estado todos los días trabajando en los medios técnicos. Y a todos vosotros y vosotras que con vuestra colaboración y presencia habéis hecho posible la realización de este acto. Y como en alguna ocasión he dicho, los únicos culpables de que esto haya ocurrido habéis sido todos vosotros y vosotras. Permitidme un recuerdo para mi mujer Carmen, que hoy no ha podido estar aquí. Disfrutar de esta tarde mágica, romántica y amorosa. Gracias. A continuación, que empiece el espectáculo. Y para ello, nada mejor que Ana Echeverri nos va a cantar un tema de Rocío de Rocío Dúrcal, titulado La garza bajo la lluvia. Tranquilo, no te voy a molestar. Mi suerte está bañada, ya lo sé. Y sé que hay un torrente dando vueltas por mi mente, amor. Lo nuestro solo fue casualidad. La misma hora, el mismo lugar. No temas, no hay cuidado, no te culpo del pasado, ya lo ves, la vida es así. Tú te vas y yo me quedo aquí. Lloverá y ya no seré tuya, seré la gata bajo la lluvia y maullaré. Nada de verdad. Si ves alguna lágrima, perdón. Ya sé que no has querido hacer llorar a un gato herido, amor. Si alguna vez nos vemos por ahí, invítame a un café y hazme el amor. Ya no vuelvo a verte, ojalá que tengas suerte, ya lo ves, la vida es así. Tú te vas y yo me quedo aquí. Lloverá y ya no seré tuya, seré la gata bajo la lluvia. Ya lo ves, la vida es así. Tú te vas y yo me quedo aquí. Lloverá y ya no seré tuya, seré la gata
Yo aún sigo enamorada. Juntos atravesamos una puerta cerrada. Él como hoy vivía, era toda mi ocupación. Cuando la lumbre ardía, solo palabras de amor. Palabras de amor sencillas y tiernas. Echamos al vuelo por primera vez. Apenas tuvimos tiempo de aprenderlas. Recién despertábamos de la niñez. Y todos los que estamos hoy aquí recibimos ahora palabras sencillas de amor, llegando como cartas a nuestro corazón. Te amo sin saber cómo, ni cuándo, ni de dónde. Te amo directamente, sin problemas ni orgullo. Así te amo, porque no sé amar de otra manera. Sino así, de este modo, en que no soy negro. Tan cerca que tu mano sobre mi pecho es mía. Tan cerca que se cierran tus ojos con mi sueño. Sabes, a silencio y a sueño, con melodías de ternura y tacto de deseo. Sabes a mi mundo, a todo lo que anhelo. Sabes amor, a mi amor. Podrá nublarse el sol eternamente. Podrá secarse en un instante el mar, podrá romperse el eje de la tierra como un débil cristal. Todo sucederá, podrá la muerte cubrirme con su fúnebre crespón, pero jamás en mí podrá apagarse la llama de tu amor. Esto va dedicado para ti, cariño. Boca roja y fresca, beso, y mi sed no se apaga. En cada beso quisiera beber entera tu alma. Me he enamorado de ti, y esa enfermedad tan mala que ni la muerte la cura. Bien lo saben los que aman. Ahora canta Sergio Abella, El amor de mi vida. El
El amor de mi vida has sido tú. El amor de mi vida sigue siendo tú. Por lo que más quieras, no me arranques de ti. De rodillas te ruego, no me dejes así. Me das libertad para amar, si yo prefiero estar preso de ti. Quizá no supe encontrar la forma de conocerte y hacerte feliz. El amor de mi vida ha sido tú. Mi mundo era ciego hasta encontrar tu luz. Dulce míos tus gestos, tu risa y tu voz, tus palabras, tu vida y tu corazón. El amor de mi vida ha sido tú. El amor de mi vida sigue siendo tú. Por lo que más quieras, no me arranques de ti. De rodillas te ruego, no me dejes así. Prefiero estar preso de ti. Ya no supe encontrar la forma de conocerte y hacerte feliz. Esas tres frases hechas que tornaban un trastornado galán. De historias de amor, sueños de poeta. A los 15 años no se sabe más. Ella, ¿dónde andará? Tal vez aún me recuerda. Un día se marchó y jamás volví a verla. Pero cuando oscurece, lejos se escucha una canción. Vieja música que acuna, viejas palabras de amor. Palabras a veces silenciadas detrás de la ropa tendida. Y yo me la llevé al río creyendo que era Consuela, pero tenía marido. Fue la noche de Santiago y casi por compromiso. Se apagaron los faroles y se encendieron los grillos. En las últimas esquinas toqué sus pechos dormidos y se me abrieron de pronto como ramos de jacinto. El almirón de Sonagua me sonaba en el oído
una pieza de seda rasgada por 10 cuchillos. Sin luz de plata en sus copas, los árboles han crecido y un horizonte de perros ladra muy lejos del río. Pasadas las zarzamoras, los juncos y los espinos, bajo su mata de pelo hice un hoyo sobre el limo. Ni nardos ni caracolas llenen el cutis tan fino, ni los cristales con luna deslumbran con ese brillo. Los muslos se le escapaban como peces sorprendidos, la mitad llenos de lumbre, la mitad llenos de frío. Aquella noche corrí el mejor de los caminos, montado en potra de nácar, sin bridas y sin estribos. No quiero decir por hombre las cosas que ella me dijo. La luz del entendimiento me hace ser un comedido. Sucia de besos y arena, yo me la llevé del río. Con el aire se batían las espadas de los lirios. Me porté como quien soy, como un gitano legítimo. Le regalé un costurero grande de raso pajizo y no quise enamorarme porque teniendo marido me dijo que la mozuela cuando la llevaba al río. Canta Laura Lostal, Luna de Noche. Nunca sabré cómo tu alma ha encendido mi noche. Nunca sabré cómo vino esta luna de miel. La luna brilla en tus ojos y con mi desvelo besa tu suelo, reza en tu cielo, late en tu sien. Nunca sabré por qué siento tu pulso en mis venas. Nunca sabré en qué viento ciego este querer. Mi vida llama a tu vida y busca tus ojos. Besa tu suelo, reza en tu cielo, late en tu sien. Ya siempre unidos, ya siempre, mi corazón con tu amor. Yo sé que el viento es la brisa que dice a tu alma. Ven hacia mí, si el día vendrá y amanece por ti la luna de miel.
luna de miel. La luna de miel. Palabras de amor sencillas y tiernas. Echamos al vuelo por primera vez. Apenas tuvimos tiempo de apreciarlas. Recién despertábamos de la niñez. Nos bastaban esas 3 frases hechas que entonaba un trasnochado galán, de historias de amor, sueños de poetas. Y para terminar estas palabras de amor, os queremos dedicar este poema a todos los que creéis en el amor y estáis enamorados. El amor es comprensivo, el amor es servicial y no tiene envidia. El amor no es orgulloso ni presumido. No falta lo debido, ni es egoísta. No se irrita, no lleva cuentas del mal. No se alegra de la injusticia, sino que goza con la verdad. El amor disculpa siempre, se fía siempre, espera siempre, aguanta siempre. El amor no pasa nunca. Dichosa la pareja que se aman y se respetan. Sean ricos o sean pobres, sus corazones siempre serán felices. El amor no pasa nunca. Canta Inés Martínez, el guardaespaldas. If I should stay, I would only be your way, so I go, but I know I think of you every step of the way. And that is all I'm taking with me. So goodbye, please don't cry. We both know I know what you need, and I will always love you.
a los campeones. Sí. Buenas tardes a todos, queridos vecinos, amigos. La verdad es que ha sido emocionante lo de hoy. Yo quiero agradecer, en primer lugar, a la gente que ha cantado, a la gente que ha recitado las poesías, las amas de casa, a todo el mundo que ha colaborado y especialmente a ti, Fernando. Yo pediría un fuerte aplauso para este gran infante. Cuando tú bien has comentado antes, cuando surgió la idea ahí en el Instagram del Ayuntamiento y ya pues todo esto se ha hecho realidad, o sea, ha sido un éxito lo que hemos hecho hoy aquí o lo que se ha hecho hoy aquí en el cine, así como las anteriores. Te cojo el guante que has lanzado antes, algo se te ocurrirá o se nos ocurrirá y esperemos que estos actos, que en definitiva son actos que no llevan un importe económico muy alto, pero que la gente sí que lo ha sabido apreciar o vosotros lo habéis sabido apreciar. Y vosotros diréis, ¿y el alcalde por qué lleva un ramo de flores? Pues bueno, el alcalde también está enamorado y en este caso está enamorado de su pueblo. Entonces, si vosotros me permitís, este ramo es como si fuera vuestro y se lo quiero entregar, porque tu mujer, Fernando, ha tenido un pequeño problema, pero este ramo, yo creo que todos los vecinos de Urrea queremos que lo compartas con tu mujer. Así que Fernando, esto no estaba previsto, estaba previsto y estaba fuera de programa. Que se lo daré a mi mujer, que yo sé que la sentido no está aquí, pero que bueno. Que gracias a todos, vaya. y también te podemos hacer entrega de un pequeño obsequio que es un plato de Urrea de Gallego y para que te acuerdes del día de hoy. Hay una sorpresa preparada. Vale, muchas gracias a todos.